Chers amis, c'est donc une grande joie et un grand honneur d'accueillir le Père Cyril Govoroun aujourd'hui parmi nous. Je vais présenter en quelques mots le Père Cyril et puis après je vais dire pourquoi il est important que le Père Cyril nous parle aujourd'hui sur le sujet qu'il a choisi. Le Père Cyril donc est un théologien, éminent théologien, qui a étudié la théologie dans différentes prestigieuses académies de théologie, celle de Kiev, à l'université d'Athènes et à l'université de Durham en Grande-Bretagne. Il est enseignant lui-même et chercheur en théologie, rattaché à plusieurs universités. Tout d'abord l'université de Yale aux États-Unis, à l'Académie de théologie Saint-Ignace de Stockholm, et puis à l'Académie de théologie de Kiev également, Mogila, l'Académie Mogila de Kiev. Voilà, c'est un spécialiste des pères de l'Église, notamment des débats christologiques du 7e siècle, et depuis peu, il travaille énormément sur l'ecclésiologie. Et à ce titre, il a publié plusieurs livres importants, malheureusement pas traduits en français. Pas encore traduits en français. Mais que ceux qui ne lisent pas le russe ou l'ukrainien peuvent lire en anglais, pour certains d'entre eux. En particulier, je pense à un livre qui s'appelle Méta-ecclésiologie. Méta-ecclésiologie, donc une pensée ecclésiologique très moderne, très contemporaine. Voilà. Et en plus de ça, je voudrais souligner que le Père Cyril est non seulement un théologien reconnu, mais il a aussi eu des responsabilités ecclésiales importantes au sein de l'Église orthodoxe d'Ukraine. C'était en particulier le président du département des relations extérieures de l'Église orthodoxe d'Ukraine en 2008 et en 2009. Un proche collaborateur du métropolite Vladimir de Kiev, de bienheureuse mémoire. Voilà, un des proches collaborateurs à une époque, disons, importante de l'histoire de cette Église. Voilà, donc ça c'était pour présenter le Père Cyril. Vous voyez que les responsabilités sont longues et nombreuses. Et donc le Père Cyril, par rapport au drame qui est en train de se nouer en Ukraine, mais de façon plus large dans le monde entier, le Père Cyril est non seulement un témoin privilégié, puisqu'il vient lui-même d'Ukraine, sa famille, ses amis, ses collaborateurs, ses collègues sont évidemment tous ukrainiens, mais plus que cela, Père Cyril fait partie de ceux qui cherchent à comprendre les sources, les raisons de ce conflit, car ce conflit nous touche particulièrement, nous autres orthodoxes, non seulement européens, mais orthodoxes en plus, par sa nature précisément, qui appelle de notre part une sorte de remise en question, un examen de conscience, une autocritique. Comment avons pu en arriver là, d'une certaine façon? Et là, une pensée véritablement critique, théologique et salutaire. Et à mon avis, la seule façon de sortir, disons, la tête haute, nous n'en sommes malheureusement pas encore là, mais sortir la tête haute de ce conflit. Voilà, c'est pourquoi le sujet de votre intervention aujourd'hui, donc la radicalisation de la théologie, est particulièrement important. Je vous passe la parole. Le Père Cyril va parler en russe et nous allons essayer de le traduire en français. Спасибо большое, Кирилл. Merci beaucoup. Спасибо этому приходу, что приютил нас сегодня и позволил нам встретиться. Спасибо вам, что вы пришли, нашли время, драгоценное время для того, чтобы побеседовать о происходящем и, может быть, что нас ждет. Merci beaucoup à la paroisse de m'avoir accueilli. Merci aux paroissiens. Merci à vous tous qui êtes présents aujourd'hui et qui avez trouvé le temps de venir nous rejoindre pour discuter, pour essayer de réfléchir sur ce qui est en train de se passer et ce qui peut-être nous attend.
Да, последний раз с лекцией был как раз по приглашению Кирилла, в том числе у нас была лекция, посвященная экклезиологии общине, роли общины в церкви. La dernière fois que je suis venu à Paris, sur l'invitation de Cyril, nous avions eu une réflexion sur l'ecclésiologie de la communauté, de la communion, de façon générale. Да, и мы, наверное, сейчас опять затронем вопрос церкви, экклезиологии в нашей беседе. Et nous allons à nouveau aborder ces questions sur l'Église et ces questions ecclésiologiques lors de notre conférence. И прежде чем мы начнем говорить о радикализации церкви или религии, я хотел бы сказать, что для нас, конечно, сейчас для православия глобального очень большой кризис, но также и много новых возможностей. Mais avant tout, je voudrais souligner que l'Église orthodoxe traverse aujourd'hui évidemment une grande crise et qu'il faut voir plus comme des opportunités. И это зависит от нас, сможем ли мы этот кризис превратить в новые возможности для богословия. Et cela va beaucoup dépendre de nous. Arriverons-nous à transformer cette crise en opportunité? И здесь как раз опыт Парижа, парижской школы очень ценен, потому что когда-то богословы, приехавшие во Францию, столкнулись с подобной ситуацией. Был совершенно невероятный кризис в богословии, в церковной жизни после падения империи. Et là, l'expérience de l'école de Paris est extrêmement importante, car cette école est née dans des circonstances historiques similaires. Au moment où l'Empire s'effondrait, et donc l'Église orthodoxe connaissait une crise similaire. И тогда богословы, в том числе те, которые сгруппировались вокруг института Сен-Серж, они ответили на этот кризис развитием совершенно нового, необычного для православия богословия, которое мы сейчас связываем до сих пор с Парижем, который действительно составляет глобальную такую рамку для православного богословия. Et alors, les théologiens qui tous étaient regroupés à l'époque autour de l'Institut Saint-Serge ont répondu à cette crise d'une façon tout à fait nouvelle et donc ont donné naissance à cette théologie qu'on appelle l'école de Paris, et qui est si importante pour nous aujourd'hui. Я думаю, что мы сейчас приблизительно в похожей ситуации находимся, когда у нас кризис неоимперии или квазиимперии, кризис, связанный с войной, когда православие уже не на периферии сознания Запада, оно опять в центре западного сознания, но в другом несколько свете, чем то, к чему мы привыкли. Et donc aujourd'hui, nous nous trouvons devant une situation similaire, une crise du néo-impérialisme et une crise où l'Europe ne se trouve plus à la périphérie, mais au cœur à nouveau, certes d'une autre façon, mais au cœur de ce conflit. Сейчас на нас многие смотрят приблизительно так, как мы в том числе смотрим, например, на радикальный ислам. Вот, когда думают, ну, этот ислам, он во всем виноват, смотрите, там, где ислам появляется, там появляются проблемы. Сейчас смотрят также на нас, вот смотрите, где православие появляется, там проблемы. Югославия, Ближний Восток, теперь Украина. Et nombreux sont ceux qui considèrent, abordent les orthodoxes un peu comme on abordait l'islam, avec ce radicalisme en liant les problèmes qu'il y a à une forme de radicalisme. Et donc, nombreux sont ceux qui considèrent, regardez, les problèmes qui sont apparus aujourd'hui sont liés à un radicalisme orthodoxe. Et les problèmes en question, c'est la Yougoslavie, le Proche-Orient et maintenant l'Ukraine. И у нас сейчас три пути, как мы можем из этого кризиса выходить. Et nous avons maintenant 3 chemins s'offrent à nous pour essayer de sortir de cette crise. Первый путь – это все отрицать. Говорить, что этого ничего нет, это враги, против нас клевещут и все придумывают против нас. Donc la première façon, c'est de tout nier et de dire il ne se passe rien, tout ça, ce sont des médisances contre nous et être dans le déni. Второй путь – это путь махнуть на все рукой и сказать: пропадаю, но все пропадом. Почему я должен быть частью этого безумия? Я лучше просто уйду из церкви, просто порву с этой традицией, которая так себя запятнала. La deuxième façon de réagir consisterait à foutre disons, dire que tout cela je ne veux rien avoir, à voir avec cela, et partir en disant cela ne me concerne pas.
Я, к сожалению, знаю таких людей, очень глубоко укорененных в нашей традиции, в нашей церковности, которые задумываются над тем, а почему я вообще должен быть частью всего этого? Et malheureusement, je connais beaucoup de personnes comme ça, même des personnes très enracinées dans nos traditions, qui se disent mais pourquoi est-ce que je devrais faire partie de cette histoire-là? И я думаю, что мы должны проложить третий путь между этими двумя крайностями. Третий путь, который должен показать, с одной стороны, признать, что да, у нас очень много ошибок. В том числе наши врожденные проблемы привели к этой войне. У нас в нашем историческом анамнезисе нашей традиции есть много демонов, которые до сих пор нас преследуют. Et donc nous sommes appelés, face à ces deux positions extrêmes, à trouver une troisième voie qui consisterait à revenir sur les erreurs du passé, ou sur les démons, disons, qui subsistent encore dans notre mémoire. Мы по-прежнему преследуемы демонами, которые описал Достоевский в своем романе «Демоны». Nous sommes encore assaillis par les démons, ceux qui ont été décrit par Dostoïevski dans son roman «Les démons». Только для Достоевского эти демоны были за пределами традиции, за пределами церкви, может быть, за пределами России. Mais pour Dostoïevski, ces démons se trouvaient à l'extérieur de l'Église et même de Russie. Но сейчас мы видим, они не снаружи, они внутри. Mais maintenant, nous constatons que ces démons sont bien à l'intérieur, ne se trouvent plus à l'extérieur, mais sont bien à l'intérieur. И нам нужно их идентифицировать и изгнать их из нашего богословия, из нашей традиции. Et nous sommes appelés à les identifier et à les connaître. Нам нужно действительно провести, если хотите, ревизию того. Ревизию того. Да. Нам нужно провести ревизию того, что мы называем современной православной традицией, современной религиозной мыслью. Я думаю, что нам нужно вырасти немножко из нашего детства романтического, потому что православие многими на Западе воспринимается в свете романтизма. Nous sommes appelés à grandir un peu, à sortir de notre enfance romantique, à cette forme de romantisme pour laquelle l'Occident, pour laquelle nous prend ou considère que nous sommes des romantiques. L'Occident considère que nous sommes des romantiques. И это романтическое представление о православии, оно распространено и за пределами православных общин на Западе, и в самих общинах. Et donc, cette approche romantique, elle est de l'Occident, elle concerne non seulement l'extérieur. Да, не только внутри нашей церковной общины на Западе, но и за пределами этой церковной общины. Ne concerne pas seulement nos communautés orthodoxes ici en Occident, mais également le reste. Если вернуться к Парижской школе, по большому счету вклад Парижской школы и богословов, приехавших во Францию, например, а потом разъехавшихся дальше по другим странам, был в том, что они познакомили Запад с православием. Но они также создали немножко романтический образ православия на Западе. Donc si, pour revenir à l'école de Paris, l'énorme apport de cette école a été précisément de créer une rencontre entre l'Occident et l'orthodoxe. Mais ce faisant, ils ont donné une forme de vision romantique de l'orthodoxie. Они были правы в том, что православие – это, конечно, Иисусова молитва, это иконы, это прекрасное богослужение, благоухание. Donc ils avaient raison en disant que l'orthodoxie, c'était la prière de Jésus, c'était les icônes, c'était l'encens, c'était tout ce qui avait toute cette spiritualité. Но мне кажется, они недостаточно уделили внимание темной стороне нашей традиции, нашим демонам, которые жили, формировались там сотни лет. Это имперское мышление, это традиция насилия, это традиция рабства, которая тоже у нас была. Mais en mettant en avant ces aspects, ils oubliaient de parler des aspects plus démoniaques, plus sombres de notre histoire et de notre tradition, à savoir qui existe depuis des années, à savoir l'impérialisme, à savoir la violence И рабство. et l'esclavage.
Это все было у нас и на самом деле во многом остается, потому что оно остается все за ширмой вот этого романтического православия. Et donc tout cela était en nous et demeure en nous jusqu'à présent et se trouvait За ширмой, behind the screen. derrière le paravent de tout le reste. И я думаю, что вот эта война сейчас ставит перед нами очень ребром вопрос, готовы ли мы признать то, что прячется за ширмой. Et donc le conflit d'aujourd'hui nous pose la question de façon très crue et très violente. Sommes-nous prêts à aborder ce qui se passe derrière ce paravent? Это можно представить в виде реальной картинки. Вот у вас здесь в храме иконостаса как такового нет, но во многих храмах, например, в России, знаете, огромные иконостасы до потолка, так что вообще ничего не видно, что в алтаре происходит. Et donc on peut se le représenter de façon très concrète. Vous savez que dans de nombreuses églises en Russie, il y a un très grand iconostase qui va de plusieurs mètres de haut et qui fait que l'on ne voit rien de ce qui se passe derrière. Et dans notre église, on ne l'a pas. И вот за этими огромными, красивыми иконостасами часто происходят разные вещи. Это очень характерно. Люди стоят в храме, видят прекрасные иконы 15-16 века, там Дионисий, там Спас Нерукотворный, все на свете. Et donc, effectivement, cette iconostase, si jolie soit-il, car souvent il y a de très belles icônes du XVe siècle, Saint Dionysie, mais ces icônes et cette iconostase cachent ce qui se passe derrière. Et souvent, ce qui se passe derrière n'est pas toujours aussi beau à voir. Но если бы миряне зашли за иконостас во время службы и услышали, о чем священники разговаривают во время службы, они бы очень удивились. Par exemple, si jamais les laïcs étaient amenés à rentrer derrière l'iconostase, dans le sanctuaire, et écouter ce que disent certains prêtres, eh bien, ils pourraient s'en trouver fort étonnés. Я не хочу обобщать, не хочу говорить обо всех, но я сам видел много раз, когда обсуждают интриги епархии, когда жалуются на своего епископа-деспота, когда обсуждают какие-то коррупционные вопросы, это тоже реальность церковной жизни. Je ne veux pas généraliser, mais j'ai moi-même eu l'occasion d'entendre de nombreuses discussions sur les affaires du diocèse, sur l'évêque despote, et tout cela, ce sont des choses, ça fait partie de la réalité sur la corruption. Et tout cela fait partie de la réalité de notre vie. И я думаю, что эта война сейчас заставляет нас заглянуть за иконостас и посмотреть, что же там происходит. Et cette guerre nous pousse à aller voir ce qui se passe derrière l'iconostase. Да, и поэтому отсюда вот этот критический подход, о котором Кирилл сказал в введении. Et d'où la nécessité d'une approche critique qui a été faite mention dans l'introduction. Я думаю, что единственным выходом сейчас, единственной возможностью пройти между Сциллой романтизма и Харибдой отвержения всего нигилизма по отношению к церкви, это здравое критическое отношение к тому, что происходит у нас в церкви. Это ревизия нашей церковной жизни. Et donc je pense que la seule solution entre ces deux positions extrêmes, encore une fois, ce romantisme ou ce nihilisme qui consisterait à tout balancer, est une autocritique saine et sincère. Более того, я думаю, что мы первые должны начать говорить о наших проблемах, прежде чем журналисты, СМИ начнут об этом писать, и мы должны будем потом просто оправдываться. Мы первые должны начать об этом говорить. Et plus que cela, je pense que c'est à nous en premier de mener cet examen critique avant que les autres s'en emparent, en particulier les médias. И тот вопрос, о котором я сейчас, собственно говоря, тема, о которой мы сегодня должны были говорить, это один из вопросов, который я хотел бы с вами обсудить, как я думаю, очень важный для нашей церковной жизни. Et la question que je me propose d'aborder avec vous aujourd'hui me paraît tout à fait essentielle pour notre vie ecclésiale. Это радикализация церковной жизни. C'est la radicalisation de la vie ecclésiale. Хотя я думаю, что главная проблема у нас, надо по-другому было сформулировать тему, это проблема того, что христианство перестало быть радикальным. Il aurait fallu formuler autrement le problème, la question, parce que d'après moi, le problème, c'est que le christianisme a cessé d'être radical. Проблема не в том, что христианство радикализируется.
Проблема в том, что оно дерадикализируется. Le problème n'est pas tant que le christianisme est en train de se radicaliser, le problème c'est qu'il s'est déradicalisé. Я хочу объяснить, что я имею в виду. Et je veux m'expliquer là-dessus. Древний мир, дохристианский мир, жил одной очень простой идеей, и она была распространена везде. Le monde antique, avant le christianisme, vivait d'une seule idée qui se propageait partout. Для человека античного мира, где бы он ни находился, в Греции, в Риме, на Ближнем Востоке, в Японии, в Кхмерском царстве, в африканских империях, Pour l'homme du monde antique, où qu'il se trouve, que ce soit en Grèce ou dans d'autres contrées, везде, на всех континентах и во всех où регионах, qu'il se trouve dans n'importe quel continent, религия всегда была сопряжена с политикой. la religion était toujours liée à la politique. Люди не могли различить, где заканчивается религия, начинается политика, и наоборот. Les gens ne pouvaient pas délimiter et distinguer où s'arrêtait la politique et où commençait la religion. И поэтому все правители обожествлялись, получали божественный статус. C'est pour ça que tous les gouvernants étaient divinisés d'une certaine façon et avaient un statut divin. Религия подстраивалась под политические реалии, и политики изменяли религию так, как им это нужно было. La religion devenait politique et les politiques influençaient sur la religion. То есть мы даже на нашем языке современном мы говорим политика и религия, да, как две разные вещи. В самом языке предполагается различение между ними. Если бы мы на этом языке говорили, обращались к человеку античного мира, он бы нас не понял. Aujourd'hui, dans notre langage moderne, nous utilisons deux mots qui sont bien distincts, la religion et la politique. Si nous adressions à une personne du monde antique, il n'arriverait pas à nous comprendre. Потому что даже в античном языке фактически не было различения между политикой и религией. Это было одно и то же. Parce que même dans le langage même, il n'y avait pas de distinction entre religion et politique. C'était une seule et même chose. И вот как раз радикальность христианства, радикальность Христа, среди прочего, заключалась в том, что Христос первый сказал, что давайте Кесарю отдавать Кесарево, а Богу Богово. Et la radicalisation du christianisme et du Christ en particulier a consisté à justement séparer les deux et rendre à César ce qui est à César et à Dieu ce qui est à Dieu. Мы любим цитировать эту фразу из Евангелия, но мы не понимаем всей просто космической значимости этой фразы. Nous aimons beaucoup citer cette phrase sans pour autant comprendre toute la force qu'elle avait et toute sa dimension cosmique. Я думаю, что эта фраза была одним из наиболее радикальных месседжей, выражений античного мира. Je pense que cette phrase constitue un des messages les plus radicaux du monde antique. Да, Pour le monde antique. И она, конечно, изменила вообще всю конфигурацию общества. Et elle a fortement modifié l'ensemble du fonctionnement de la société. Например, она ввела идею личной ответственности и свободы человека по поводу своих религиозных взглядов. Elle a impliqué en particulier la responsabilité personnelle de chaque homme en ce qui concerne les positions politiques. Например, Ориген вскоре после зарождения христианства начал первый говорить о свободе совести, о свободе религии и свободе как самодостаточной абсолютной категории. Origène en particulier était le premier à parler de la liberté de la conscience et de la conscience comme свобода совести, свобода религиозных взглядов. Et la liberté de l'opinion religieuse. И это была тоже абсолютно новая идея, которую ввел Ориген, следуя Евангелию, потому что он интерпретировал Евангелие. Et cela était une idée tout à fait nouvelle qu'Origène, donc, disons, puisait dans l'Évangile. Вот мы говорим о свободе выбора, да? Nous parlons beaucoup de la liberté du choix. И нам не нужно объяснять, что это такое. Для нас это абсолютно саморазумеющаяся категория. Et pour nous, il n'est plus la peine d'expliquer ce en quoi cela consiste, c'est tout à fait naturel. Да, но, например, до Оригена эта мысль вообще была непонятна античному человеку. Mais pour l'homme antique, avant Origène, cette pensée était totalement étrangère. Это одно из следствий фразы Христа
идея свободы, идея выбора, идея свободы религиозных взглядов – это одно из следствий того, что Христос сказал «Кесарю Кесарева, а Богу Богова». Et donc cette liberté de choix, cette liberté de conscience, c'est une des conséquences de la phrase du Christ « Rendez à César ce qui est à César et à Dieu ce qui est à Dieu ». Это совершенно изменило интерпретацию того, что есть зло и что есть добро. Et cela a fortement modifié notre conscience de ce qu'est le mal et le bien. Большинство людей в античном мире понимало зло как воплощенное в каких-то предметах, вещах. Donc pour le monde antique, le mal était quelque chose qui était incarné dans les Things, like предметы. dans les objets. То есть зло воспринималось как субстанция. Donc le mal était compris comme une substance, une essence. Например, кто-то считал, что зло воплощено в насекомых. Par exemple, certains considéraient que le mal était incarné dans les insectes. Кто-то считал, что зло воплощено в стране где-то за морем. Pour d'autres, le mal était incarné dans un pays quelque part derrière l'océan. И они имели в виду не символическое значение, что там как бы злые люди что-то делают, а зло как субстанция, оно, например, в Персии. Et donc pour eux, c'était une vision, c'était pas quelque chose d'abstrait, en considérant qu'il y avait là-bas des gens mauvais, mais c'était vraiment l'incarnation du mal comme essence. И вот то, что принес Христос, это идея личной ответственности, что зло находится не в предметах, не в том, что можно потрогать руками и что можно отвергнуть, а зло, оно в нас, в нашем злоупотреблении свободой. Et donc, un des apports du christianisme et du Christ en particulier, ça a été de dire que le mal n'était pas incarné dans des objets, mais il s'incarnait en nous. И вот эти два подхода к злу, к проблеме зла, объяснения зла, они существуют до сих пор. Есть одно нехристианское понимание зла, зло как воплощенное в чем-то или в ком-то. Et ces deux approches, ces deux conceptions du mal existent jusqu'à présent. Donc la première étant celle où le mal s'incarne dans des objets concrets. И зло как то, что каждый может совершить, потому что каждый человек – это свободное существо. Et la deuxième approche, le mal comme étant quelque chose que chaque être peut commettre, parce que chaque être est une personne libre. И в этом тоже радикальность христианства. Et là-dedans se situe aussi le radicalisme du christianisme. Христианство зародилось в эпоху, когда монотеисты были маленькой группой, меньшинством. Иудеи были, евреи, и из них вышла вот эта христианская еврейская секта. Le christianisme est né à une époque où les monothéismes étaient des minorités, les juifs, et donc le christianisme c'était aussi une secte parmi ces minorités. Да. Христианство возникло как маленькая группа среди большинства, кто верил, что политика и религия должны быть вместе. Христиане говорили, нет, они должны быть отдельно. Donc le christianisme est né c'était un petit groupe né parmi une multitude qui pensait que la politique et la religion c'était une seule et même chose. Христиане тоже, как меньшинство, считали, что зло, оно не в предметах, оно в том, что мы выбираем. Et les chrétiens étaient aussi minoritaires quand ils pensaient que le mal, ce n'était pas quelque chose de concret et qui s'incarnait dans les objets, mais qui pouvait être présent en nous. И это как раз то, о чем Христос говорил, о вот этом горчичном зерне, маленьком зерне, из которого вырастает большое дерево. Вот это очень маргинальные взгляды, очень взгляды, не разделяемые почти ничем, они стали сейчас доминирующими в современной цивилизации. Et donc, c'est précisément à cela que faisait allusion le Christ quand il parlait du petit grain de sénévé qui était amené à grandir. Et aujourd'hui, ce sont les points de vue qui étaient marginaux à l'époque. Aujourd'hui, ils dominent dans le monde contemporain. И даже когда современный мир, секулярный мир вокруг нас произносят вещи, которые, например, говорит о свободе совести, говорит об ответственности человека, говорит о том, что нельзя ненавидеть одну группу
или социальную группу, просто потому что это такая социальная группа. Это все христианские месседжи. Et de même, quand le christianisme... non, pardon. Tout ce qu'a enseigné le Christ à l'époque, aujourd'hui, c'est repris dans la société contemporaine. Entre autres, sur... Да, что когда современный секулярный мир, даже отрицая христианство, произносит вещи такие, что свобода имеет значение, что свобода религии, совести – это очень важно, что права человека – это очень важно, что нельзя ненавидеть социальную группу просто потому, что это другая социальная группа, это на самом деле христианские месседжи. Même en niant le christianisme dans le monde séculaire d'aujourd'hui, ce monde qui nie le christianisme, il promulgue quand même la liberté de la parole, le fait qu'un groupe ne doit pas dominer sur l'autre groupe et qu'on doit rester dans... Ну, например, античный мир считал, что женщины – это низшие существа. Они содержат в себе зло. Donc, par exemple, le monde antique considérait que la femme était un être inférieur et qu'en elle se trouvait le mal. И потом мы знаем апостола Павла, который говорит, что среди нас нет мужеского и женского, во Христе нет мужеского и женского рода. Это была абсолютно радикальная мысль по сравнению с тем, что большинство в античном мире считали, что женщина – это полуживотные. Et après est apparu le christianisme avec l'apôtre Paul qui lui a dit qu'il n'y a ni homme ni femme. Et donc ça, il faut comprendre que c'était une pensée totalement nouvelle et radicale pour le monde à l'époque. И когда современные, даже политики говорят о том, что женщины имеют равные права, это христианский месседж, очень радикальный христианский месседж. Et même aujourd'hui, quand les hommes politiques disent que les hommes et les femmes ont des droits égaux, eh bien, il s'agit d'un message chrétien profondément radical. И таким образом христианская церковь, я считаю, стала проводником радикализма даже в современном секулярном обществе. Et donc je considère ainsi que l'Église est devenue même le vecteur de pensée radicale, même dans la société contemporaine. Но что же происходит с самой церковью при этом? Mais que se passe-t-il avec l'Église elle-même? И здесь мы подходим к вопросу к дерадикализации христианства. Et ici, nous allons toucher à la question de la déradicalisation du christianisme. Когда многие в церкви возвращаются к тому, что было до христианства. Quand beaucoup au sein de l'Église reviennent à ce qui s'est passé avant le christianisme. Перестают уважать, с пренебрежением относятся к свободе. Arrêtent de considérer la liberté, enfin le méprise la liberté. Когда начинают мыслить вот в этих манихейских, дуалистических категориях, говорят, что там вот Запад – это сущее онтологическое зло, а мы на Святой Руси, у нас тут сущее онтологическое добро. Quand on revient à une vision manichéenne des choses en disant, voilà, de ce côté, il y a l'Occident et ça c'est le mal, et de ce côté, il y a la Sainte Russie et ça c'est le bien. И когда, наконец, отменяют фактически вот эту идею Христа, что кесарю кесарева, а Богу Богова. Et quand finalement on abroge cette idée radicale du Christ, ce qui est à Dieu, rendez à César ce qui est à César et à Dieu ce qui est à Dieu. Когда позволяют тому, чтобы идеология подменила собой теологию. Et quand on accepte le fait que l'idéologie remplace la théologie. Это по сути подмена христианства политикой. C'est d'une certaine façon le remplacement du christianisme par la politique. Это возвращение к тем временам, которые были, когда все практически все верили, что религия и политика между собой тесно связаны и не могут быть отделены друг от друга. C'est le retour à une époque pré-chrétienne où on pensait que la religion et la politique c'était une seule et même chose. И по большому счету это то, что мы видим, что начинают проповедовать современные церкви, в том числе православные церкви. Alors que nous constatons que c'est précisément ce que commencent à confesser les chrétiens, en l'occurrence l'orthodoxie. И это мы видим, и при том, что это, конечно, не то, что сейчас вот вдруг возникло в России. Это то, что было раньше в православной церкви, то, что и многие другие православные церкви до сих пор и сейчас исповедуют. On ne peut pas considérer que cela vient d'apparaître seulement maintenant en Russie, dans l'église orthodoxe en Russie. Cela existait avant. Et cela existe dans d'autres églises. Но просто в России все эти идеи приобрели просто какой-то
фантастический, катастрофический размер. Mais malheureusement, en Russie, aujourd'hui, tout cela a pris une dimension fantastique et catastrophique. Да, так что мы имеем войну как результат вот этого, вот этих явлений. Et la guerre est finalement le résultat et la conséquence de toutes ces apparitions. Если хотите, это мое объяснение войны. Оно, конечно, не исчерпывает всего, что связано с войной, но это одно из объяснений, что церкви перестали быть радикальными, так, как это хотел Христос. Et donc, je vous propose ici une des explications, selon moi, une des causes de cette guerre, qui évidemment n'épuise pas entièrement tout le sujet, c'est le fait que les églises ont arrêté d'être radicales. Я думаю, что многие христиане в наших церквах, они пристали даже к идолослужению, если хотите. Et je pense que de nombreux chrétiens dans nos églises pристали, aligned with idolatry. Sont devenus idolâtres. Да. И о чем я имею в виду? Когда, например, Царство Божие было заменено Царством мира сего Святой Русью или эллинизмом, разные есть формы. Par exemple, quand on remplace le royaume de Dieu par le royaume de la Sainte Russie ou le royaume hellène. Когда любовь Христова была заменена традиционными ценностями. Quand l'amour pour le Christ est remplacé par les valeurs traditionnelles. Когда идея того, что мир сотворен Богом, и мир является очень хорошим по слову Библии, мы пришли к идее, что есть части мира, которые являются сущим злом, которые просто нужно испепелить ядерным оружием. Quand on remplace l'idée que le monde est bon, comme on le dit dans la Bible, comme il est dit dans la Bible, quand on remplace cette idée-là par l'idée que certains endroits dans le monde sont mauvais et donc il faut les détruire. Ведь мы на самом деле очень близки сейчас к ядерной войне, как это не страшно звучит. Et vous n'êtes pas sans savoir que nous sommes proches d'une guerre nucléaire. Неожиданно, никто не ожидал, что так может быстро произойти. Мы так можем быстро вернуться к ситуации холодной войны, когда была подобная угроза. Et tout cela est arrivé de façon très subite. Personne ne s'y attendait, mais nous sommes très proches d'un retour à la situation de la guerre froide avec cette menace nucléaire. У меня есть богословское объяснение, почему эта угроза возникла. Et moi, j'ai une explication théologique de l'apparition de cette menace. Потому что если люди смотрят на мир в черно-белых тонах, вот в такой манихейской перспективе, когда они видят мир как разделенный между сущим добром и сущим злом. Parce que quand on a une vision manichéenne du monde en noir et blanc ou en bien et en mal, когда они считают, что вот все, что на Святой Руси происходит, это правильно, а все, что на Западе, это неправильно. Quand on considère, par exemple, que tout ce qui se passe en Sainte-Russie est bien, alors que tout ce qui se passe en Occident est mal, из этого следует следующее, что все, что, например, в России происходит, они начинают убивать, насиловать и воевать, это все равно хорошо, потому что это на территории, в зоне добра. La conséquence de ça, c'est que tout ce qui se passe à l'ouest, même les pires choses, la guerre, etc., c'est de toute façon bien, puisque ça se passe dans la zone du bien. Да. А вот зона зла, Запад, заслуживает только на уничтожение. Alors que la zone du mal, l'Occident, ne peut être que détruite. Потому что если зло отождествляется с местом, тогда получается, что бы на Западе люди ни делали, даже если они откажутся от всего, покаются, они все равно являются сущим злом. Parce que quand l'on identifie le mal à une zone, quels que soient les actes que l'on commette sur cette zone, c'est du mal. Есть... Pardon? Même le repentir. Même le repentir, да. C'est le mal. То есть шансов на изменение Запада с этой точки зрения нет. De ce point de vue, l'Occident, il n'y a aucune chance de changement possible. Есть только одна возможность изменить Запад, это уничтожить их с помощью ядерного оружия. Et la seule façon de changer l'Occident, c'est de le détruire à l'aide des outils, des armes nucléaires. Поэтому я думаю, что среди многих других резонов, так сказать, причин, почему Путин хочет начать, он рассматривает возможность начать ядерную войну, в том числе вот эта манихейская
представление о поляризации мира на доброе и злое, и злая часть должна быть уничтожена. Donc cette vision manichéenne et cette polarisation du monde entre le bien, entre une zone de bien et une zone de mal, serait une des raisons, une des causes de cette escalade nucléaire. И вот мы в церкви, я думаю, в православной церкви, я на самом деле очень верю в то, что православие – это самая совершенная богословская доктрина, и это самое четкое представление о мире. Alors nous, au sein de l'Église orthodoxe, je suis intimement convaincu que l'Église orthodoxe a une vision du monde qui soit la plus juste, la plus précise. И я думаю, что мы в нашей традиции имеем огромное количество ресурсов для того, чтобы ответить на вот эти вызовы. Et je pense que nous avons toutes les ressources au sein de notre tradition pour essayer de répondre à tous ces défis. Для того, чтобы отвергнуть это безумие, которое паразитирует на нашей традиции. Ведь Путин и его, так сказать, приспешники, в том числе богословы, известные богословы, которых мы все слушали, слышали много раз, они паразитируют на традиции, они ее аннигилируют. Pour en particulier refuser tout ce que propose Poutine et ses collaborateurs qui, d'une certaine façon, renient notre tradition. Вот. Но мы должны эту традицию использовать для того, чтобы им противопоставить аргументы в защиту нашей традиции и как опровержение того, что они говорят и делают. Et donc nous sommes appelés à puiser dans notre tradition des arguments pour justement contrer leur position. Именно поэтому я думаю, что прошла эпоха романтического православия. C'est la raison pour laquelle je pense que l'époque de l'orthodoxie romantique est révolue. Да, наступила эпоха реалистического православия, трезвого. Est arrivée l'époque d'une orthodoxie réaliste, plus sobre. И прежде всего мы, православные, должны быть трезвыми по отношению к нашей традиции. Et en premier lieu, nous les orthodoxes sommes appelés à être plus sobres par rapport à notre propre tradition. И я думаю, что это дает нам шанс, как церкви, как богословам, совершить новый квантовый скачок, как когда-то парижские богословы совершили после падения империи. Et cela va nous permettre de réaliser ce saut quantique, le même que celui qui a été réalisé par nos pères, ceux de l'école de Paris. Да, так что я призываю нас вместе работать в этом направлении. Donc je vous appelle tous à travailler dans cette direction. Давайте опять возвращаться к радикальному христианству. Revenons un peu à l'orthodoxie радикаль. Да, к христианизму, ортодоксии. И так можно сказать. И я считаю, что главная опасность для церкви сейчас – это ее дерадикализация, в смысле Христовом. Et je pense que une des menaces les plus importantes pour l'orthodoxie, c'est sa déradicalisation dans le sens donné par le Christ. Да, возвращение в дохристианский мир. Le retour à un monde pré-chrétien. С православными прекрасными атрибутами, иконами. Tout en ayant des attributs tout à fait orthodoxes, comme les icônes, l'iconostase. И теперь я буду готов выслушать критику с вашей стороны в отношении того, что я сказал. Maintenant, je suis disposé à entendre les critiques de votre part. Можно вопросы? Конечно, да. Я думаю, что надо. Спасибо большое. Спасибо.